Espérate, por lo que tenía. ¡Fuera! ¡50, Luis! ¡50! ¡50! ¡Colao! ¡Colao! ¡Fuera! ¡Antonio! Cierra, tío. ¡Ordenado! Sí, está para la derecha, está para la derecha, Kobe. Arriba. Arriba, chavo. Buena. Solo, ¿eh? Número 11 de Gretel, Víctor Lucas, con el número 22 ya. Arriba. Tranquilo, vida.